MTV Caricuao, haciendo los caminos, ya terminando prácticamente un sector para que puedan venir a disfrutar del bosque de pino. Vean, esto lo adelantamos entre ayer y hoy, este tramo. ¿Qué pasó? ¿Está muy mamado? ¿Ah? ¿Está muy mamado? Ya nos falta casi nada. Estamos bien. Gracias por el video de hoy, Instagram. Bueno, activos. ¿Qué te pareció el trabajo? Coño, es un técnico. Aquí, clan. Tiene que ir pero a puntito. Tú das a puntito ahí. Pues tú, y este que no sube, y no puedes ir rotado porque no sube. Tienes que ir medio cruzado. Siempre viene una que baja por la izquierda así, viene aquí, es larga. Siempre puros bosquecitos. Hay una que se mete por acá, una que se mete por aquí. Baja que esa nos quedó arrugada, que nunca le hicimos esta Esa vaina. curva que tú dices que te vas allá, esa curva está ahí, de madre para caerle. Te vas de lado como tú dices, te traga el lado izquierdo. Y después te tripeaste hasta aquí abajo, ¿no? Ajá. El tobogán. El tobogán no juega. El tobogán vacilón. Y después, bueno, el remate de la subida que es técnico también. Es técnico también la... No, es puro pulsito, papá, en realidad. Sí, tienes que ir a pulso. No, pero no puedes bajar rápido. Aquí en el tobogán uno se le da sin freno, ¿viste? Asco. ¿Cuál tobogán? El tobogán en el que a ti te da miedo. El que está ahí que baja así, cae para arriba.